Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Lili. Iti probinsya ti Abra. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaak. Tabarang makaitad iti adal, kadag iti narway, adumdumngeg. Sa anak ama kontento iti maawat ko a sweldo ti asawak. Isu akanayon ko nga apaen. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lili dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anta iti kusina ni mama, papa. Aglutluto iti pangrabyan tayo. Kasta ka di, anak ko. Nasaya at mat, tanasapa ita nagluto. Nabanugak ngamin, kun mabisinak pa yan. Apay ngamin andi kay nagmerienda. May, anak ko. Di kay agbisbisin tapno da pamigsayong agtrabaho. Naimbagpay ka, anak ko. Taamom apanunutan day ta. Sana kas iti inam. At ikwartalatan tinapatagkan ko na. Naimas ti sinda tayo bakit? Katuna, kaano pa'y ayaan nagluto ak iti saan naimas? Wan matkit di Mama, papa, umuna ako na dyan sa led ko. Adupay dagiti lipasak nga assignments ko. Sige lang ang anak. Agadal ka naimbag, anak ko. Wen papa, talaga akasta ti araramidak. Sige nga rodan. Yugmon tinasweldom. Yawat mo kanya kon. Atoy, bakit? Dayjay laang, dabasit kurang na. Nagbayadak kadagiti utang ko ije kantina. Anya, nagbasit lang arudan ti masusweldom. Kisayang pay laang. Hay, awan pa'y ganas matikas to abiyag. Kaanon to ay amariknak tinagin awa abiyag. Pasensya ka na, bakit? Agmerienda akmat ano da duma. Tamabisinak mat. Ay na, no kumangamin tamangan kan iti ado nga inapoy dito'y balay. Tauray saan kan nga agmerienda, tapno saan amaksayan ti sweldom. Bakit? Kastalatan ti sungbat mo? Awan kat ngamin ti arapaap mo iti biyag. Iso ama kontento kalatan iti adda masusweldom. Ala, bayam, bakit? Jakton kisayan ti sweldok inton maminsan. Kumusta kayon, Lili, anak ko? Kas iti sigod at tatang, marigrigat lat na. Unay kita marigrigatain. Kat no nagagit ni Roberto nga asawam, ken agpapaadal kayo pa iti private school. Anya pa lati sa pulam iti kasta abiyag, anak ko. Agpatingga kadilat taditan, tatang. Kaya't ko kumamit ati naging awa abiyag, saan akastoy nga apag-isulaang ti masusweldo ni Roberto. Nagbasi ti mainay-nayon mi iti savings mi. Ay na anak ko, amum kuma ti makontento, no anya ti kabailan ti asawam. Saan kayo mat nga agbisin Ay, basta. Arapaap ko ti agbalin abak nang, tatang. Tay kumamit agmalmalamak nga agtugtugaw laeng Saan nga agmalmalam nga agtrab-trabaho iti uneg ti balay. Unay daytan. Impagarup ko no napintas abiyag ti ipaay kanyak ni Roberto. Angam saan mat, tainal daw nga agkonkonsumisyonak. Kaslaawan arapaap na arumang ay kumamat ti panagbiag mi. Panagkunak ket addaken ka ti parikot, anak ko. Anya, ay saan tatang? Ni Roberto ti ayan ti parikot. Tadi na pa'y mairemedyo ti irarang ay mat kumati biag mi. Sige na ang Mariol nga. Aginom ta. Kan ag-enjoy ta mat asag paminsan. Saan laadag iti pamilyata ti as-asikaswan ta. Apay ka di akayat mo ti agbartag, ha? Ay, kayat ko laang mat ti ag-enjoy iti biag. Ngamne, sana ka mabalin ti agbayak ita, ha? Agawin akto nito madamdam, ha? Ag-enjoy ta pa'y Italamanan ang nakarwarta akas to
Ada ka di parikot mo, Mare. Apay ngagbartag ka manan. Kayat mo ama-amuan, Mare. Iso nga rod adamdamagag. Barang makatulong ang. Parikot ko jay asawak ng awan arap na itibiyang. Kat no nagagatmat ni pare Roberto. Kanayon nga ag-overtime. Kurang pa'y day tangar aramiden na para kada kami a pamilyan. Kaya't ko kumamat arumang ay ti panagbiag mi Mare. Tanya ko mati kayat mo amang pasamak, aber. O di mapanmanggad iti abroad. Ang hindi na kanu kabailan ti maya dayo kada kami a pamilyan. Kaanon to nga rod arumang ay ti panagbiag mi ngay nukasta ti panunot na. Maawatak ni pare Roberto. Narigat ti trabaho iti adayo. Amok dayta, gaputan na padasak matim madayo. Tapno mapanmanggad iti sabali a lugar. Ay, basta. Jak to sumardeng ang mga papakan kwan, no di napatganti kayat ko. Anya? Kita amare. Ta mga no mauman tulakit di kan kati asawam. Amanga no panawan na kayo. Ay na Mare, di nanto aramidan dayta. Gaputa ay ayaten nak unay. Lili, bakit? Agrubuat kayo kan ni May. Intay yung mga ijerwar ita. Taapay? Ay na, bakit? Napromotak iti trabaho. Kat sigurado amaragsakan ka. Gaputang umatumetan ti sweldok. Ah, dayta laang ti pakaragsakan. Ha? Kurang latta dayta tapnurumang ay ti panagbiag tayong. Agaplay kakit din ijay abroad. Tadakdakkel matlaang nga amang ti masweldom ijay. Lili, bakit? Saan ka kadipay la ama kontento iti maipapaay ko a panagbiag? Saan tayo matngagkurkurang iti panagkunak? Panagkunam laang dayta. Ngam talaga akurang! Mawatan! Mapana kong agtrabaho, bakit? Tay balon ko ngay. Mangisagana ka no kayat mo. Anya? Apay maten akasta ka, bakit? Arakupan ka man kini. Aha! Ginak man arakupan. Ginak tumaladengdenggan. No agtungpal ka kumakanyak nga agabrod ka laangan. Sa anak ko mga agtagtagi balay laang. Naginawa ko mama tibiyag ko. Maawatan nakmat ko ma, Lili, bakit? Saan analaka ti umadayo? Oho, uray anya ti bagbagam. Sa anak lata ama kontento iti adda panagbiag tayo. Mare, urayan naklabiitin tagpalasak laang ha. O sige, Mare. Urayin kalatan di ti salas yo. At dan sakit pag nayo iti gayam mo, bakit? Awan bibiyang mo. Ay na, bakit? Di ka kadi agong ungat. Madadaal ti kinapintas mo. O sige, Mari Olga, agpalasak labiit, ha? Nadamag ko nga apaam lata ti asawam gapo iti kwarta. Tatang, Anak ko, di mun urayan a mauma ti asawam iti kastang ugalem. Amang ano panawan na ka, no di mo baliwan ti kastang aramid maw. tatang, isursurok laang nga agarapaap ti asawa. Amok nga damet arapaap ti asawam. Isungarod nga agagagat nga agtrabaho. Damag ko na promote pa yan iti posisyon na iti opisina da. Kurang lata day dyan, tatang. No kumangamin agabroad, o dinadardaras tirarang ay tibiyag me. Di mo kadiam mo narigat ti mapanidya abroad. Kasanon no makatumpong iti nauyong nga amaw. Ti kunayo kitde, takrot di asawa. Ay na anak ko, baliwam ti kastang ugalim. Tamangan no maumagan ka ti asawam, kat agbabawi kanto iti udi na. Naggapam? Ha? Naglaing kan ta itakala sumangpat. Napanak lang ng iliw-liwag iti sakit amarikriknak. Tanakainom ka pa'y. Ha? Ti kunam kitde, adda babaem. Iso siguro ti pangip-ipanam iti dadum aswaldom. Iso abas Huston! Nagsakit tinakam ko. Gaputa kasla di mo makitkita dagiti panagsaksakripesyo para iti pamilyata. Di mo amo panunutan. Amasaksakita nakmat iti gasta nga ipagpakitam kanya. Adula amin. Uray anya tar aramidam. Tatalagamot akurang ti masapsapulam para kada tayo. Agarapaap ka kumamat ha. Kaya't kumati bumaknang Roberto. Anya ka di payla ang ti sapulam. Kat saan tayo matngagkurkurang. Magatang mo amin dagiti kayat mo. Anya ka di pay ti jak na ipaay. Basta, aramidam ti kayat ko.
Tapno sumardeng akon ang mga apakan ka. Oh, anya pa'y later aramida, May. Mangan kan, tamangan numala daw kay di pagadalan nyo. Mama, Apaya kita ang nakitikas na. Anya tibagam. Mama, masyanak unay kan ni Papa. Anya? Kanayon nga overtime iti trabaho da. Kalpasan na, apaan niyo pala ang sumangpot. Ay, awan ngamin arapaap jay amam. Ar-aramidan namot amin. Tapno maipaayan na ta iti nasaya at apa nagbiag. Ay alakit din, mangantan, di kan sumanaupay. Oh, papanam, Roberto. Apay nga agim impake ka. Pumanawak. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Barno iti kaawan ko. Kat maameris mo. Asaan nga amin nga arapaap. Kat nalaka amagawat. Anya? Tatang, pimanawan ti asawag. Anya ti aramidag. Daytoyen ti kanayon ko idi nga ibagaken ka, Lily, anak ko. Nauman ti asawam, gapoy ti kanayon mo apanangap-apaken kwa na. Italaan na amiris ko ti bidot ko, tatang. Agbababawi akon kadagiti inararamid ko iti asawag. Kaya't kung agsubli dito'y balay ti asawag. Panagkunak at baybay ang pailang ti asawam. Nalabit na kayat namatlang ti agpanunot. Isu apimanaw pailang. Ipakitam kiti ti panagbalbaliw mo, anak ko. Tabareng maurnos yupay ti pamilyayaw. Ikarik, tatang. Agbalbaliw akon. Diyak kaya't amamimpinsan amarakrak ti pamilyami. Katsapay la ko mata mapakawan nakpay ti asawa. Dep-dep paak ti babawik iti daydi agundaway, Mr. Lonely. Agamakak nga amangan no saanen nga agsubli ti asawak. Impakitak ti panagbalbaliw ko, kat mangnamnamaak, asapay la kuma, tasublyan na kami, iti anak mi. Kastan, kat sapay la kuma, ta nakaipaay iti adal, tuy pakasarita. Tuy pagayam mo, Lily. Lily pagayam ko, saan adakas ti agarapaap. Ngam pudno tay kunada, nga amin analabas, kat dakas ti ibungan. Ala, ituloy mo ti agbalbaliw, kat sapay la kuma, tasublyan na kayong tumatlaang ti asawang. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Lily iti probinsya ti Abra. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inikanbiag dagiti papagayam yo iti radyo akas kada, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Donabel Aran, Joffer Basit, Isagani Bulyeser, kento'y pagayam yo, Jonar Ributazo. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.